posisi dia sekarang tentang PTI dan stateless. Kita bukan mau tahu siapa yang paling asli Sabahan, tapi kita cuma mau mempertahankan hak sejarah dan apa yang kita sudah ada. Sebab saya boleh lihat di mana-mana daerah, di mana-mana tempat, kita boleh duduk satu meja, berlainan bangsa, agama dan bahasa, tapi kita masih boleh berkawan. Jadi kenapa kita perlu bergaduh, bertelaah cuma kerana stateless dan konten-konten creator yang cuma mau melaga-lagakan kita ini, guys. Jadi Sabah sebuah negeri atau wilayah di Malaysia. Sabah bukan cuma dihuni oleh satu kaum, tapi Sabah dihuni oleh ramai kaum, berbilang kaum yang ada di negeri atau di wilayah Sabah ini sendiri. Selain daripada kaya dengan suku, Sabah juga kaya dengan budaya dan juga kuliner serta toleransi yang bagus dan tinggi, guys. Tapi tahukah kalian berapa suku yang ada di Sabah ini sendiri? Dan kira-kira, guys, kalau kalian tahu, coba komen, guys, suku apa yang paling banyak di Sabah? Cawan air mata tak jadi timbangan, kalau niat hanya jalan singkat. Apa yang kau ambil tak sah, tak lekat, takkan halal walau sebebat. Kalau licik jadi pegangan. Hey ho, assalamualaikum, selamat datang, selamat bergabung kembali. Saya BDT. Di BDT Crew akan mengupas sebuah topik yang menarik hari ini, suku-suku yang ada di Sabah. Jadi hari ini kita akan bahas soal ini. Jadi akhir-akhir nih, guys, banyak topik yang sangat menarik, sangat panas. PTI, stateless versus Bumi Putra Sabah. Jadi ini sesuatu yang cukup memberikan impak, memberikan kesan kepada kita semua. Tapi apapun, hari ini saya mau kongsikan sebuah fakta, sebuah data, sebuah informasi yang mengedukasi semua, guys. Suku-suku yang ada di Sabah. Sabah bukan satu bangsa, guys, tapi puluhan identiti. Sabah ada lebih daripada 30 suku kaum dan sub-etnik, guys. Sabah sendiri adalah sebuah negeri yang antara paling unik di Malaysia ini kerana mempunyai lebih daripada 30 suku kaum dan ratusan sub-etnik yang ada di Sabah ini. Yang lebih menarik dah dialek bahasa yang ada di wilayah di negeri Sabah kita ini, guys. Nah, untuk pengetahuan kawan-kawan semua, suku kaum utama yang ada di Sabah ini adalah Kadazan Dusun, Bajau, Murut, Rungus, Iranun, Suluk, Brunei, Sungai, Idaan, Bisaya, Tidung, Kokos, dan Melayu Sabah. Antara keunikan di Sabah ini, setiap daerah di negeri Sabah ini mempunyai logat tersendiri, dialek bahasa yang unik, budaya dan juga makanan yang menjadi keunikan di setiap daerah. Selain itu, pakaian tradisional di setiap daerah ini berbeza-beza. Bayangkan betapa luar biasa Sabah ini, sebuah negeri, sebuah wilayah, tapi mempunyai ratusan budaya dan keunikan. Oke, guys, jadi tadi awal video tadi saya ada tanya, kira-kira apa suku kaum yang terbesar ada di Sabah? Oke, berdasarkan fakta, suku kaum yang paling besar yang ada di Sabah ini adalah suku Kadazan Dusun. Suku Kadazan Dusun ini terkenal dengan satu pesta yang sudah hampir kita mau meraihkan nih, pesta keamatan, guys. Selain itu terkenal dengan gong dan sumazau. Sumazau adalah sebuah tarian, guys, tarian etnik suku kaum Kadazan Dusun, dan juga merupakan lambang identiti masyarakat kaum Kadazan Dusun. Suku kaum Kadazan Dusun ini boleh didapati atau paling banyak di daerah Penampang, Ranau, Tambunan, Keningau. Dan dulu kaum Kadazan Dusun ini terkenal dengan pertanian, terutamanya tanaman padi. Nah, di sini ada satu fakta unik, guys. Perkataan keamatan sebenarnya berasal daripada perayaan pesta menuai padi, sempena meraihkan kesyukuran selepas musim menuai padi. Oke, seterusnya suku kaum Bajau.
Koboi Timur, gelaran untuk suku kaum Bajau. Suku kaum Bajau pula terbahagi kepada dua, yaitu Bajau Darat dan Bajau Laut. Suku kaum Bajau sangat terkenal dan sinonim di daerah Kota Belut. Salah satu lagi fakta menarik tentang suku kaum Bajau ini adalah penunggang kuda yang terbaik. Oleh itulah gelaran Koboi Timur ini diberikan kepada suku kaum Bajau. Kalau Bajau Laut pula adalah komuniti Bajau yang tinggal di kawasan pesisir laut ataupun di kawasan laut sendiri, tinggal di atas perahu sejak kecil. Nah, itulah Bajau Laut. Seterusnya suku kaum Murut. Suku kaum Murut adalah antara suku kaum yang terawal yang ada di Sabah. Nah, kalau Kadazan Dusun tadi meliputi daerah dari Penampang, Ranau, Tambunan, Keningau. Tapi kalau suku Murut ini berada di kawasan atau di daerah Tenom, Nabawan, dan Pensiangan. Fakta menarik tentang suku kaum Murut, salah satunya terkenal dengan rumah panjang. Selain itu sangat sinonim dan saya yakin kalian semua pernah dengar tarian Magunatip, di mana menggunakan bambu, guys. Itulah Magunatip. Masyarakat suku kaum Murut pula terkenal dengan berburu dan pertanian, guys. Nah, satu fakta yang tambah menarik ini, kalau suku kaum Murut, tarian Magunatip ini antara tarian yang paling terkenal di Sabah, guys. Nah, jadi kalau ada orang Murut yang sedang menonton, coba komen, guys, apakah benar ataupun ada lagi tambahan kalian mau tambah, dipersilakan. Rungus. Rungus pula terdapat di daerah di kawasan sebelah Kudat, guys. Juga terkenal dengan rumah panjang dan sampai hari ini masih wujud rumah panjang Rungus ini. Selain itu, wanita Rungus sangat terkenal dan sangat sinonim dengan aksesori manik. Bukan manik modern, tapi manik tradisional, guys. Selain itu mempunyai budaya dan tradisi yang tersendiri. Satu lagi fakta yang menarik, suku Rungus ini antara suku yang sangat kuat memegang adat dan dipercaya di kawasan di wilayah Sabah ini. Suku Murut inilah yang masih sangat kuat memegang adat dan budaya Rungus. Oke, suku lain yang ramai orang tidak tahu selain daripada suku-suku besar yang tadi itu, Iranun, terkenal dengan pelayaran dan pedagang, yaitu pedagang laut dari dahulu. Dan suku Iranun ini banyak ditemui di pantai barat Sabah. Seterusnya Suluk. Suku kaum Suluk pula banyak didapati di kawasan Kinabatangan, terkenal dengan budaya sungai dan alam sekitar. Idaan, antara suku yang tertua juga di daerah di negeri di Sabah ini yang mempunyai sejarah lama berkaitan gua dan batu kapur, dan kebanyakan suku Idaan boleh ditemui di Lahat Datu. Nah, sebenarnya kalau kita mau bahas satu persatu tentang suku-suku besar ini sangat panjang video ini, guys. Belum lagi kita masuk ke sub-sub etnik yang lain. Inti dari sini, guys, Sabah ini memang sangat unik. Kepelbagaian bahasa dan dialek, kekayaan budaya yang berbeza, selain daripada pakaian tradisional setiap daerah yang mempunyai erti dan keunikan tersendiri, dan tidak dinafikan kuliner-kuliner atau makanan-makanan di setiap daerah pasti berbeza-beza. Itulah uniknya negeri Sabah atau wilayah Sabah ini. Dan yang pasti kita semua nih hidup di satu negeri, wilayah yang sama, yaitu Sabah. Kalau pendapat BDT, itulah sebab kenapa Sabah ini diberikan gelaran negeri paling kaya. Sebab kita sangat kaya dengan etnik, kaya dengan budaya, kaya dengan tradisi, kaya dengan kuliner. Jadi kalau tradisi ini hilang, budaya ini hilang, generasi akan datang cuma akan kenal nama suku saja lagi. Dan identiti sebenar Sabah ini mungkin sudah tidak dikenali lagi. Guys, Sabah bukan kuat sebab kita satu bangsa saja, tapi Sabah kuat karena kepelbagaian suku yang ada di Sabah ini sendiri. Kita hidup bersama, hormat menghormati, menghargai satu sama yang lain. Sebab itu budaya, bahasa, dan sejarah, terutamanya sejarah di tempat kita Sabah ini, wajib dijaga bersama. Sebelum semuanya cuma tinggal cerita ataupun kenangan. Guys, walaupun kita berbeza, guys, kita berbeza suku, berbeza dialek, berbeza bahasa, tapi saya percaya apabila negeri kita ditindas atau dihujat lah, kita pasti akan bersatu. Jadi sama juga
posisi dia sekarang tentang PTI dan stateless. Banyak yang tidak mengerti, banyak yang tidak faham sebenarnya kenapa kita bukan mau tahu siapa yang paling asli Sabahan, tapi kita cuma mau mempertahankan hak sejarah dan apa yang kita sudah ada. Apalagi kemasukan kedatangan PTI stateless yang tidak berstatus ini benar-benar memberikan impak yang negatif untuk kita. Jadi di sini tujuan saya memberikan ataupun bikin video seperti ini untuk kasih tahu sebenarnya kita ini tidak ada masalah antara satu sama lain kaum. Sebab saya boleh lihat di mana-mana daerah, di mana-mana tempat kita boleh duduk satu meja, berlainan bangsa, agama dan bahasa, tapi kita masih boleh berkawan. Jadi kenapa kita perlu bergaduh, bertelaah cuma kerana stateless dan konten-konten creator yang cuma mau melaga-lagakan kita ini guys. Jadi dukunglah channel seperti ini, kongsikanlah kebaikan, sebab saya percaya tanpa kita bersatu kita akan mudah dipijak dan dipecah belahkan guys. Jadi sampai di sini dulu video pada kali ini, semoga bermanfaat. Jangan lupa guys, jangan mudah percaya, jangan lupa subscribe, like dan share. Terima kasih sudah bergabung bersama channel ini, sudah menonton sampai di sini. Kalian memang awesome dan sampai jumpa lagi. Salam gok-gok. Assalamualaikum good people.